Masuk ma hamu amangboru nami. Horas ma hamu tulang nami. Horas ma hamu. Masuk ma hamu. Hita pe na mardongan tubu asa jalo haroro ni parboruonta. Songon i ma di hamu tulang nami Raja Gatra Siregar. Didok namborumuna, molo ro hamu mandapothon tulangmuna, boan hamu sipalas roha. Jadi amangboru, tulang na burju, adong boan hami songon sipalas rohamuna, suhu hamu ma na so mate so boan nami tu Boru nami, boru dope. Sian hamu do siboan ni paribanmu. Marlas ko, boleh, Pak. Jadi, songon i ma, molo didok paribanmu, masingkop. Asa dipaturi borumuna. Mauliate, boru nami, buat hamu pas. Jadi, songon i ma di hamu tulang nami Raja Siregar. Gabe. Painte patingki saotik, dohot tu sian na siubuan, ite pisang do na siubuan, jadi siubuan, sabi na tu patingki. Parjolo ma sian hami, bere ma sian hami tulang. Gabe. Mauliate ma di hamu tulang nami Raja Siregar. Ia suhut bolon nami, i ma abang mian Simanjuntak, mangalap boru ni raja i, boru Sibuea, jomma nasida. Ia ada haha, tolu do nasida ma abang i, i ma angka boru ni Bungaran Simanjuntak mangalap boru i, boru Matonta. Angka nami sada nai, nona Manulak Simanjuntak, boru Hasibuan, nang ro anak orang sehat. Ia na di samping ni angka nami ma anak nami, Ronald Simanjuntak mangalap boru raja i, boru Simanjuntak. Na i ma anak nami. Jadi, songon i ma di hamu tulang nami Raja Siregar, sian hami saluhutna dison ma hami, sian Simanjuntak Sitolu Sadena. Di hamu tulang nami Raja Siregar, molo panjouon di hami, tulang na burju Simanjuntak Sitolu Sadena ma. Songon i ma. Sitolu Sadena. Olo. Jadi, terus dulu, aduh, Tuhan, dan angka ni, hamu di Tuhan. Hami tulang Raja Siregar. Hami itu tangkas itu. Paten dohot nami diri nami. Tu hamu amangboru nami. Jadi, molo Pabintubu di maimu, jomma da tutu. Parkalimanta do nasida, parkitama. Jomma dainang on, boru ni raja i boru Sitoma. Onom ma halak bagian boru na martubu. Jadi memang, di boru do mungkin boi angka robi nasida, memang ndang berarti di Jakarta. Laos dison do hami tong angka na mardongan tubu, marga Siregar, sian na marhompu, dohot di pomparan ni ompung nami Sido. Dison do tong angka boru ni nami. Alai torop do hami nga, alai ala ni situasi ni angka partingkian. Angka di tonga dalan do bina nasida macet, jadi tung mandapoti be amangboru so parmangkoraki, roha ma tenggo. Oh, betul. Berarti amangboru, terus molo. Jadi songon i. Di hamu boru nami, molo dung sirbu, bapak ma tuson. Songon i ma di hamu tulang nami Raja Siregar, naeng ro hami pasahathon tutu ni sipatudu i ma. Oh, ro hami, ro hami, pas tangkas sipatudu ni hasuhuton i. Jadi songon i ma di hita molo sian hasuhuton. Dok, dok, asa jongjong ma hita. Asa tajalo tutu ni sipatudu, sipatudu, sipatudu. Molo tajalo di sipatudu. Songon i ma di hamu hulahula nami Raja Siregar. Ima tutu. Dison ro do hami pamoruon Raja Simanjuntak Sitolu Sadena. Ima tutu. Pasahathon tutu ni sipanganon tu hamuna raja nami. Di siala na naeng hatahonon nami angka na songon i raja nami. Dohot tutu nami na siala nami di angka tingki na mangihut. Ima tutu. Molo tung songon on pe tutu ni sipanganon na boi pasahat hami raja nami. Las ma rohamuna. Ima. Boti ma hamuna. Boti ma. Jadi, apa pe hita bicara? Boru nami do be, boru kampung sudah kita. Jadi, boha ma boru? Jadi, apa itu boru ni bona ni hasuhuton nami? Apa lima? Jadi, tadi kemarin kita sahat-sahat, dua lagi dari parboruon. Songon i ma di hamu raja ni parboruon. Hami marga Simanjuntak, mauliate ma di Amanta na martua Debata di tingki di basa na holongna. Boi hita di basa na sinamot di basa tinjo. Amangboru na burju, namboru na lagu. On ma dengke sibunuhon. Dengke sitiotio do, jala dengke sahat. Anggiat ma martingadi martua Amanta Debata, sai burju ma tutu di hamu. Angka hagedon tu tingki na tutu do na aek mual na toho muna, sahat ma angka doli, sahat ma na denggan. Didok na tuatua, tingting na tinopa, holom ni sitoruma. Tu songon on pe na boi tarpasahat hami, hamu na holom marga Siregar, tu hamu na jadi parboruon nami marga Simanjuntak. Amanta Debata ma na manggohi. Sidok boti ma amangboru, masalah. Jadi, tarboti ma amangboru marsipanganon. Mauliate ma. Pinasahat ma tu amangboru, marsipanganon. Mauliate ma. Ada hami tutu na mambuat tuju sipanganon sian hami, hupasahat ma tu sintua i. Jadi, songon i ma raja nami, mamereng situasi kondisi hita pas mana tu hita ate. Jadi marsipanganon ma hita, jadi masihompa orang-orang tu karuna. Songon dia pe na tupa, na pinatupa, na tupa. Godang ma pinasahat. Parjolo ma di hamu tulang nami Raja Siregar. Parjolo ma hita. Jadi songon i ma hita na mardongan tubu, tuju sipanganon tajalo di Raja Siregar, Simanjuntak. Molo tung pe apala di jolo di hasuhuton, rap ma hita na manjalosa, rap ma hita na mangalusi. Marsipanganon ma hita. Mauliate ma. Songon i ma di hita na mardongan tubu Simanjuntak Sitorus Saidina. Boi do bere dohot dongan sahuta nami. Tajalo do di simudurudur sian hulahulanta, tulangta Raja Siregar. Molo tung pe di jolo ni hasuhuton na rap sude hita na manjalo. Boti ma. Tulang nami Raja Siregar. Liat hamu jo di hami satongkin. Di hami si beremuna Simanjuntak Sitorus Saidina. Pasahaton. Jadi songon i ma amangboru. Nangkaning na hupasahat hami suduk-sudukmuna jadi. Tulang na burju. Jadi, di hamu boru nami. Jadi, suduk-suduk ni tulang pe. Jadi, mauliate ma amangboru. Jadi, songon i ma hita na mardongan tubu, suduk-sudukta do sian amangborunta. Marga Simanjuntak boru nami. Boru dohot bere. Tuju sipanganon, papinda hamu do tu meja dua. Tu meja dua ma hamu. Iya. Waduh. Jadi, waktu terpuji mantap. Nah, uli. Sangat terpuji mantap. Tulang di hami, partingkian asa marsibadan sayang di hami, bere Simanjuntak Sitorus Saidina. Udah, udah. Songon i ma di hita na mardongan tubu Simanjuntak Sitorus Saidina. Tarlumobi di hita pomparan ni Portibi Raja. Alai songon i ma bantuan i ma, holong ma na pasahathon pangkataion tu anggi dolinta si Raja Sitompul dohot si Raja Hutapulu. Partingkian hupasahat. Mauliate ma di hita. Sabarana. Di hita hasuhuton nami Raja Marga. Dison do hita na marhahamaranggi. Adong do bere hami dison bapak dua sian na marhahamaranggi. Masalah hamuna, hamuna na pasahathon hata tu anggi dolinta Raja Sitompul dohot Raja Hutapulu. Dong do ma dison. Ingkon sanga ma hita sompat hami. Eh? Oke, langsung ma hami. Daudi. Sama do serangka, Daudi. Mauliate ma, mauliate ma. Jadi, hata ni na jolo, mengenai hita hulihulit, hita mahulihulit. Di hami ma na marhasuhuton sian Raja Mardaun. Hupasahat hami ma tu hamu anggi doli nami, Raja Sitompul dohot Raja Hutapulu. Hamu ma na mangalusi suhut ni hulahulanta Raja Siregar. Hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hita Simanjuntak Sitolu Sadaina. Suang songon i ma nang di hamu angka pangarantoan nami, boru nami, dohot raja ni dongan sahuta nami. Haha doli, tangkas do songon na nidok muna i tutu, dison do hami anggi dolimuna, si Raja Sitompuk dohot si Raja Hutauruk. Dipasahat hamu tu hami apala di tingki on, asa hami ma na laho mangulahon ulaonta, jala na laho pasahathon na solot di ateatenta, gompang di pusupusunta, tu raja ni hulahulanta, Raja Siregar. Las rohanami antong di hita na mardongan tubu. Hujalo hami ma i di bagasan las ni roha, jala hulahon hami ma i di bagasan las ni roha. Mauliate ma di hita saluhutna. Las songon i ma di hita si Raja Hutauruk. Ise ma hita pasahathon tu haduan Raja Sitompuk. Wah, apa pasahathon? Mauliate. Las songon i ma di hamu hahadoli nami Raja Sitompuk. Pangkataion on nunga tajalo sian hasuhutonta hahadolinta Raja Mardaun. Sian hami anggi dolimuna si Raja Hutauruk. Anggo na roha nami nian hahadolinta, hamu ma na pasahathon, dia ma na sipasahatonta, eleheleta, raja ni hulahulanta Raja Siregar. Asa apala dipos saluhutna sasudena na naeng taulahon on. Hamu hahadoli nami ma, hahadoli nami apala. Songon i ma sian hami anggi dolimuna si Raja Hutauruk. Mauliate. Jadi, di hita Simanjuntak Sitoru sandiri. Lumobi di hamu anggi doli nami Raja Hutauruk. Mauliate ma, dipasahat hamu tu hami ulaonta paradaton on. Hami ma na pasahathon, i ma na solot di ateate, gompang di pusupusunta ate, di dos ni rohanta tu hulahulanta Raja Siregar. Jadi di hita Raja Sitompuk, tung ahu pe annon las rohanta ate. Songon i ma di hamu hahadoli nami Raja Hutauruk, Raja Hutauruk. Tangkas ma songon na nihatahon ni anggi nami, hita nangkaning, ulahon hami ma. Pasahat hami pe annon pangidoan, parpangidoan hami tu hulahulanta Raja Siregar, di angka konsep na hupasahat tu hami. Mauliate ma. Jadi, angka inanta soripada, marnapuran hamu ate, asa tapaihutihut boru nami, rade hamu disi. Ate. Ya. Jadi, mauliate ma. Jadi, songon i ma di hamu hulahula nami Raja Siregar. Jadi, i ma na hudok hulahula, hulahula hami borumuna. Samulai na jolo na pinungka ni angka ompunta i, nangka marboru Siregar borumuna di hami. Angka damang na ompung ate. Mauliate ma. Jadi, mauliate ma, pasahat hami partingkian tu hamu. Mauliate ma. Jadi, di hami ma partingkian on, mauliate. Songon i ma di hita na mardongan tubu, boru nami dohot bere nami. Raja ni dongan sahuta, tanggung lima hulahulanta. Asa urusan na mangkataion dohot raja ni parboruonta Simanjuntak Sitoru sada i, masih do panggoraon tu raja ni parboruonta Simanjuntak Sitoru sada i. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu di raja si dua hita, Raja Jambulubalang dohot Raja Naubalu. Di hami ma nuaeng sian pomparan ni Raja Naubalu ma nuaeng ulaon. Bona ni hasuhuton, didok natuatua, tinallik ni pudipudian tangkas tu pudipudian, molo marulaon nangkin haha nama na gabe. On pe hami, hamu ma raja na pinatudu, Raja Padungku, judonta tu raja ni amangborunta Simanjuntak Sitoru sada ina, ulaon damang ma di bagasan las ni roha, hupasahat hami ma tu raja i. Jadi, mauliate ma di hita Siregar Silo na maranggi, songon na didokkon ni partobolon nangkaning, ala hamu ma pomparan ni ompunta Raja Naubalu on songon hasuhuton, Jambulubalang ma anggo na gabe manungkun raja ni parboruonta Raja Simanjuntak Sitoru sada ina. Jadi nuaeng pe anggi doli, ala torus so piga do hita dison na mardongan tubu, tarlumobi hami hahadolimuna Jambulubalang. Molo tung holan hami dison, ba las ma roha ni anggi doli nami, ba hujalo hami ma i, boti ma hami anggi doli. Jadi laos songon i ma di hita na mardongan tubu. Tarlumobi ma raja dongan sahuta, boru dohot bere nami. Naeng urutanta ma pangkataion tu raja ni parboruonta Raja Simanjuntak Sitoru sada ina. Asa taboan be ma hundulanta. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, raja i Raja Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Mauliate ma tadok tu Amanta na martua Debata apala di tulang amangboru. Hipas do rohamuna sian loakmuna mandapothon hami di bagas on. Di bagasan nami pasu do hamuna, hami pe tong na niradokmuna, hami marga Siregar, tong do di bagasan hahipason. Jala tangkas ma hami amangboru. Ulaon hamu do tudu-tudu sipanganon na marhasahaton. Jala nunga hasahaton i, nunga butong mangan, manlompan do minum aek sitiotio. Bangkona do i amangboru. Jolo ni nangnang ninna asa ninungnung, jolo ni pangan asa nisungkun. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, sintuhu. Nda masak na niboan ni raja amangboru nami, Raja Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Coba tu hami amangboru. Mauliate ma di hamu hulahula nami, raja i Raja Siregar. Tangkas do tutu las roha nami di parroha nami tu alamanmuna dison. Masuk tu bagasmuna na marangkup na manjualhon, ibongkon las na saisi. Minor do borimuna manjalo hami raja nami. Tangkas do, mauliate ma di Debata. Ala boi hita muse pajumpang. Songon di angka pajumpangan, di angka daompung, angka daompung na parjolo i. Mangulahon angka silas ni roha di hita raja i, Raja Siregar dohot Raja Simanjuntak. Las roha nami di raja i, nunga bosur hamu mangantor di dalan na las. Sanga mangalap na tabu. Sombu uasmuna minum aek sitiotio na uas mangan. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, dipasupasu ma i antong. Asa pamurnas ma i tu daging, saudara na tu bohi. Sipalomak ni pudi ma i paniak holiholi na pasintak ma i. Didok raja i, marpanungkun raja i, ima tubu ni masak, padang na las na taparsaulihon. Baga na marhalto na tubu ni roha. Horas ma hamu hulahula nami na manganhon. Marhite tangiangmuna ditamba nama hami na mangalean. Marpanangkasi muse raja i, didok raja i, dia langkatna, dia unokna, dia hatana, dia. Hata ni raja nami, panggabean parhorasan do. Sidok boti ma hami tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Songon na nipatorang ni amangboru nami, parhorasan panggabean do. Bona ni anak i ma na di dolok Sitapongan, sai ro ma antong angka na uli, martabataba ma antong angka sinalongan. Songon na didokkon ni situatua, mardongan do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Siangkup ni parhorasan panggabean i amangboru, tangkas ma boa na boru. Bagaimana amangboru? Mauliate ma raja nami, tangkas ma tutu, marangkup do na uli, mardongan do na denggan, sihombari na hundul, siunduri na mardalan. Asa tangkas i tutu ma tangkasan ujang bola. Tangkas hita maduma tutu, tangkasan ma hita. Apala tangkas di panggabean parhorasan, tamba di panggabean parhorasan na hubaritahon hami tu hamu hulahula nami. Raja nami, i do na niparsinta ni rohanta di hita na masa. I do na tua-tua, bolu ni tau ma i na bulu-bulu, denggan ma i marhite-hite. Bolu na bolu i anakku, denggan ma i ho. Laos partusi ma tu raja nami, Raja Siregar. Berengmuna i anakkon nami nunga mangolu nunga tingkina. Sai tongtong hujujui hami. Asa anggiat nian pardongan-dongan. Mandapot di roha. Alai bagasan tabiat tu rap di mana sahuta nami. Sahat ma tu jabutan ni raja i. Tangkas do tutu dipatudu Debata. Huta ni raja i. Ima inganan na nituju ni anakkon nami ma berengmuna. Laos pajumpang ma disi boru ni raja i. Ima dohonon ni anakkon nami. Tung mulak imana sapardalananna. So hea on i marmilmilon, alai belum berita hea marmilmilon. Songon na marmilmilon aha i. Hujou hami ma apala aha. Adong silas ni rohamu. Apala aha i? Laho tu huta ni datulang Raja Siregar. Pajumpang ahu dohot boru ni raja i, las sitio-tio na tu jabu di dalam las sitio-tio. Asa songon i ma las ni rohamu, hidup na marpilih laho. Bah, mangatuari ma. I ma tutu las roha. Manganhon. Ai Raja Siregar sian daompung tu dalang, hita haha Simanjuntak Sitolu Sada Ina, nga mangula-ula tu marga Siregar. Raja Silo, Sormin, sude Raja Siregar, nunga taparhula-hula. I do ma toho, jala nga marsangkap hami. Adong martahi hami nian. I ma di rohangku nian. Ala sai sering hami pajumpang, apalagi bereng hamu ra sai ro nian politik di malam minggu ra ate. I do hutamuna, berarti on ianakhon na dua. I ma na margoar anak nami, Denis Fernando Nugroho Simanjuntak, rap dohot imana di tondo ni rohana na marpadan nasida masihaholongan dohot boru ni raja i. I ma Doktor Hendrik Rona Ekawati boru Siregar. Jadi hudok manat do hita, huano, angka na bujur do Siregar. Nunga hamu, borhat ma hamu, nga tangkas hami masihaholongan. I do raja nami, jadi saonari na ro hami tu huta ni raja i, na patua hata ma hami tulang. I ma hata nami raja nami. Mauliate. Jadi mauliate ma amangboru, na tangkas dipator amangboru nangkaning. Di haroro ni bere nami tu huta nami. Laho mardalan-dalani na tu huta ni tulangna. Alai songon na didok amangboru nangkaning pajumpang ma na dohot boru nami. I do tulang. Jadi manat perlu jalo bere nami on, ro boru nami on, tor dibuat inna aek na tio lari ma. I do, i do. Jadi songon na tampok pangkilalaan i. I do, i do. Songon na menak. Di roha ni bere nami on, ma bere boru nami on. I do tulang. Jadi mansai las do tong roha molo songon i antong angka ianakhon. Alani amangboru. Nangkaning songon na didok ni amangboru nami nangkaning. Ro ma hamu patua hata. I do. Alai nangkaning, ai boasa alana dicetak muna i goar ni boru nami. Atangkas i goar ni boru, asa boru nami do tong, ai boasa, ai boru nami do. Ai boasa, salah, patkus hamu do. Jadi boru ni datulang i kan ai patulu tu au kan ai pajumpang hami. Boru ni raja i. Bah, nga sumangkut tutu. I do, dua ni ma, nga pajumpang au. Dohot boru ni raja i patulu anak nami, i ma na naeng helamu on. I do las ni roha nami. Alai atik pe songon i amangboru, jolo sungkunon nami do boru nami. Nga uli tulang, nga uli. Di hamu boru nami, cukup hamu do paribanmuna. Ate nunga dijalo, toho do dijalo maenmuna hata ni Simanjuntak na margoar Dennis Fernando Nugroho Simanjuntak. Cukup hamu do, ai boha, ai boha, boru ni raja, atau? Nunga. Nunga i amangboru, mansai las roha, mauliate ma. Toho do, tulang, ya. Ai anggo anak nami na burju, pola godang nian iboto hata i. Tangkiang mardaun Tuhan. Sai anggiat ma. Jadi songon i ma amangboru, nunga toho be anggo hata ni bere nami dijalo boru nami. Songon na nidokmuna nangkaning amangboru, na patua hata ma hamu. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, Siregar. Nang boru, tarlumobi ma raja ni dongan sahuta. Di haroro ni amangborunta, Simanjuntak Sitolu Sada Ina dohot angka na borunta. Na patua hata ma ninna nasida, boha hita na mardongan tubu. Antong amangboru, hulhon hami ma, gabe jala horas ma na patua hata hamu apala tinto. Sudah patua hata amangboru.